Ergo iter inceptum peragunt fluvioque propinquant. Nave aquosa inde, ut Stygia prospexit ab unda, pertacitum nemus ire pedemque advertere ripae, sic prior adgreditur dictis atque increpat ultro: Quisquis es armatus qui nostra ad flumina tendis, fare age quid venias, iam istinc et comprime gressum. Umbrarum hic locus est somni noctisque soporae, corpora viva nefas Stygia vectare carina. Nec vero Alciden missum laetatus euntem accipisse lacu, nec Thesea Pirithomque. Dis quamquam geniti atque invicti viribus essent, Tartarea ille manu custodi in vincula petivit ipsius a solio regis, traxitque trementem. Hi dominam ditis thalamo deducere adorti. Quae contra breviter facta est Amphrysia vatis: Nullae haec insidiae talis absiste moveri nec vim tela ferunt. Licet ingens ianitor antro aeternum latrans exsanguis terreat umbras, casta licet patrui servet Proserpina limen, Troius Aeneas pietatem insignis et armis ad genitorem ima servi descendit ad umbras. Si te nulla movet tantae pietatis imago, apere hunc. Aperit ramum qui veste latebat: Adgnoscas. Tum ida ex ira, tum corda residunt nec plura his. Ille admirans venerabile donum fatalis virgae, longo post tempore visum, caerulem advertit puppim ripaeque propinquat. Inde alias animas, quae per iuga longa sedebant, deturbat laxatque foros, simul accipit alvo ingentem Aenean, gemuit sub pondere cumba sutilis et multa cepit rimosa paludem. Tandem trans fluvium incolumis vatemque virumque informi limo glaucaque exponit in ulva. Cerberus haec ingens latratu regna trifauci personat, adverso recubans immanis in antro. Cui vatis horrere videns iam colla colubris, melle soporatam et medicatis frugibus Offam obiicit. Ille fame rabida tria guttura pandens corripit obiectum atque immania terga resolvit fusus humi, totoque ingens extenditur antro. Occupat occupat Aeneas aditum custode sepulto, evaditque celer ripa inremeabilis undae. Continua auditae voces, vagitus et ingens, infantumque animae flentes, in limine primo quos dulcis vitae exortis et a pubere raptos abstulit Atrades et funere mersit acerbo. Hos iuxta falso damnati crimine mortis, nec verae sine sorte datae, sine iudice sedes, quae si Ormīnōs urnam movet, ille silentum cōnsiliumque vocat, vītāsque et crīmina discit. Proxima deinde tenent maestī loca, quī sibi lētum īnsontēs peperēre manū, lūcemque perōsī prōiēcēre animās. Quam vellent aethere in altō nunc et pauperiem et dūrōs perferre labōrēs, fās obstat, trīstisque palūs in amābilis undae alligat et novem Styx interfūsa coercet. Nec procul hinc partem fūsī mōnstrantur in omnem lūgentēs campī, sīc illōs nōmine dīcunt. Hīc vōs dūrus amor crūdēlī tābe perēdit, sēcrētī cēlant callēs, et Murtea circum silva tegit, cūrae nōn ipsa in morte relinquunt. Hīs Phaedram Procrimque locīs maestamque Ripylēn crūdēlis nātī mōnstrantem volnera cernit, Evadnēnque et Pasiphaēn. Hīs lauda mia, ait comes, et iuvenis quondam nunc fēmina Caeneus rūrsus et inveterem fātō revolūta figūram. Inter quās Phoenissa recēns ā volnere Dīdō errābat silva in magnā, quam Trōius hērōs ut prīmum iuxtā stetit adgnōvitque per umbrās, obscūram quālem prīmō quī surgere mēnse aut videt aut vīdisse putat per nūbila lūnam, dēmīsit lacrimās dulcīque adfātus amōre est: Īnfēlīx Dīdō, vērus mī nūntius ergō vēnerat, extīnctam ferōque extrēmā secūtam. Fūneris heu tibi causā fuī. Persīderā, iūrō, persuperōs, et sī qua fidēs tellūre sub īma est, invītus, rēgīna, tuō dē lītore cessī. Sed mē iussa deum, quae nunc hās īre per umbrās, per loca senta sitū cōgunt noctemque profundam imperiīs ēgēre suīs. Nec crēdere quīvī hunc tantum tibi mi discessu ferre dolorem. Siste gradum teque aspectum unis utra nostro, quem fugis, extremum fato, quod te adloquor, hoc est. Talibus Aeneas ardente torvo atuentem linibat ictis animum lacrimasque ociebat. Illa solo fixos oculos abersa tenebat, nec magis incepto voltum sermone movetur, quam si dura silex aut stet Marpesia cautes. Tandem corripuit sese atque inimica refugit in nemus umbriferum, coniunx ubi pristinus illi respondet curis aequatque Sychaeus amorem. Nec minus Aeneas casu concussus iniquo prosequitur lacrimis longum et miseratur euntem. Inde datum volitur iter, iamque ardua tenebant ultima, quae bello clari secreta frequentant. Hic illi occurrit Tydeus, hic inclutus armis Parthenopaeus et Adrasti pallentis imago. Hic multum fleti adsuperos belloque caduci Dardanidae, quos ille omnis longo ordine cernens ingemuit Glaucumque Medontaque Thersilochumque tris Antenoridas cererique sacrum Polyboeten Idaeumque etiam currus etiam arma tenentem. Circumstant animae dextra laevaque frequentes, nec vidisse semel satis est, iuvat usque morari et conferre gradum et veniendi discere causas. At Danaum proferes Agamemnoniaeque phalanges, ut videre virum, fulgentiaque arma per umbras ingenti trepidare metu. Pars vertere terga, ceu quondam petiere rates, pars tollere vocem, exigua inceptus clamor frustratur hiantis.